Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. ХӀокху видео тӀехь, доттагӀий, аша тӀаьхьарий аса хаттаран жоп лойша аьлла чукхоьссина йолчу видеон делла долу жоьпашна жоп луш аьлчи, комментареш еша а йоьшуш дуьхьал вистхила лаьа суна. ХӀинца вай хӀоранна комментарий а йоьшуш, иштта охьагӀур ду. ХӀара видео яра иза вай чукхоьссинарг. Хьовсар самукъане а хуьлийла шуна, жоьпаш деллачарна доккха баркалла ду. Ца луш дӀабаханчарна а доккха баркалла ду. Уггар хьалха комментарий вайна хьагуш ерг Ильяс Нукаев ву, брат, тхо чӀогӀа реза ду хьуна боху, Юнус ву тхан хьоьга бен хьош воцуш. Ильяс Нукаев цхьаъ хир ву, Юнус хьан хетарехь вай шича волчух тера ду. Реза хилчахьана хӀумма а дац, Ильяс Нукаев. Цул тӀаьхьа вовшах Апти Мудаев ву. Апти Мудаевс боху, видеош яхча хӀун ду ахь боху, божарчу стагана тӀехь эхь дан хӀун лелош ву хьо, цара и къамел дан хьоьгу. Причём тут тхан видеош кегийчара йохуш ца хуьлу, воккхачо йохуш хуьлу. Хьо норм къонах ву, хьуна вистхилар, къамел товш ду нохчочуьнгахь. Дала аьтто бойла хьан, хьайна по кайфу дерг бен ма де ахь, Дауд. Примерно суна интересно хета. Стриме хьош нохчийн маттахь со сов ву цунах ловш, так держись. И сих-сих стрим е баха Апти Мудаевс. Баркалла, Апти Мудаев. Ас сообщенеш, аьлчи комментареш нийса ца ешахь, доттагӀий, шуна хьагуш ю, видео сацаеш, ша-ша йоьшур ю-кх аша. ГӀалат со волуш хилахь, аьлла бахьа сан, бехк ца буьллуш хир ду шу. Цул тӀаьхьа вогӀуш Джамбо ву вай, сан 22 шо ду, хӀара канал ша нехан санна хьажа мегар долуш ю, хӀунда аьлча цӀена нохчийн мотт бу, Дауд ша ву дог цӀена. Во-вторых, канал тӀехь матта яц, нах буьйса болу пал суна кӀордийна уже баха. Дауд, цаьрга ла ма деха ахь, цаьрга ладегӀахь, уьш болчохь соцур ву хьо, кхин развитие йоцуш ларам ца хьан ваша Джамбо. Баркалла, Джамбо, хьуна. ХӀара вай шуна ма хаьара гӀараваьлла ютубер ву. Со хӀун ала гӀерташ вара комментарий Джамбох лаьцна. Оха шимма цхьаьний чукхоссар нисделлера, суна-м хиъна дацара хӀара видео чукхоьссинчул тӀаьхьа, Джамбош чукхоьссинал иштта цхьаъ ваьлла хилла цунна олуш верг вац. ЛадуьйгӀира аса цунна видеога. ТӀаккха кхидӀа доьду вай. Джамбона хӀокхахь делла жоьпаш ду, Гуно Аргунскийчо, дика ву, брат, аьлла. КхидӀа Иксмен ву, схьахьех дика ойла бе ца хилла, Дауд, тергал ма бе и нах, уьш даим хилла бу, болуш бу баха, царна дан хӀума дац. Хьайна новкъа хеттарг заблокировать вай вита, цаьрга хӀуъа дийчи эрна ду и хьуна, хьайна хуу хир ду баха. Иксмен, хьуна баркалла. Аша мел олуш дерг ас тидаме оьцуш ду шуна, доттагӀий. Шу язйиччахьана ас тидам ца беш, уьш дӀадоьдуш ду, эрна ду ма мотт. ХӀинца леррина шуна ма-гарра вай видео йоккхуш ю, шу комментареш йоьшуш ю. Сайд Магомед ву, Дауд Аргун клан юкъахь ву боху. Пользователь Ислам Атаевс. Вай йоьшуш лаьтташ сообщение язйи хӀокхахь. Иза хьанна язъеш ву, хьовсур ду-кх вай. ХӀа, хӀокхунна язъеш хилла. Дауд Аргун клан юкъахь ву хьо аьлла. Жоп лой вай цунна, я ца ло вай, кхано лур вай. Вац хьуна хьо хьош валахь, нагахь санна са ваша. Иксмене сообщение ешира вай, Сайд Магомедас аьлларг йоьшуш дара вай. Хьо вуьззина къонах ву хьуна, Дауд. Ле хьуна ала хӀума долуш схьа а вац хьуна, стримаш е хьан йиш ялахь, Дауд, самукъадалар ахь стримаш еш боху. Баркалла, иштта лайкаш хӀиттор ю вай, аша аьллачарна. ХӀара дегнаш аш шуьга хьалхара видео тӀехь элира, доттагӀий, гой шуна. ХӀара видео ялли аш язъеш яхь сообщение, комментарий, аш сих йоьшу, шуна массарна а жоьпаш луш со ца ваьллехь. Цунна еш бохург дара шуна хӀара дегнаш ас хӀиттар. Телефон тӀе хьайогӀу вайн комментарий хӀокхо яздина али, ас иштта еша ши сих дог хӀотто. Саид-Магомед, баркалла хьуна, кхидӀа алироец ву. Ва Ӏалайкум ассалам. Валлахи, ас показухана ца боху суна, сой хьош волу хьан видео тӀехь цхьа а сой реза воцуш хӀумма гина дац, брат, кхидӀа чу кхийса хьан видеош, цаьрга хьош самукъане хета суна бах. Баркалла хьуна, алироец. Дала мукъалахь. Хьовсур ду вай. КхидӀа дӀа ца таса канал. Lexus Гамме, хӀара со Ӏаш волчу гӀалара вай доттагӀа ву. Аьлчи шу санна вайга хьош ву, уьш тӀекхаьчча гина хьалха хилла ву со цунна, тӀаьхьарий хенахь гина вац тхо шиъ. Lexus боху. Дауд, галдойла хӀумаш ледар вайн хӀун ду хаьа, ахьа хаза самукъадоккху вайнехан, Дала сий дойла хьан, ша реза воцург со Грацера ву-кх, Дауд, хьуна хӀума эшахь, гой хьуна, со Ӏаш волу гӀалара ву хӀара, ша баха боху цо. Баркалла хьуна, Тимур ю цуьнан цӀе. Баркалла, Тимур. Оьшуш хӀуманна волуш ву-кх со. Dark Stars хӀу язъеш, Дауд, ассаламу Ӏалайкум, со Рашид ву хьуна. Дауд, эцу пайда боцучу нахе ла ма догӀа, къор ца бина хьуна уьш. ХӀокху чу бевлла и хӀума яздича доккха хӀума хеташ Ӏаш бу уьш. Дала иман, собар лойла вайн массарна. Дауд, цхьа конкурс предложить йийр яра ас, связе валахь, аьтту балахь. Ва Ӏалайкум ассалам, Dark Stars, Рашид, хӀара вай хьалха-хьалхалера канал тӀе дӀавазвелла вай доттагӀа ву, вайга хьош волу дуккха хан ю хӀара. Баркалла хьуна. Предложение, конкурс предложить яра. Хьалхара видеош кӀела яздинера, ахьа суна жоп делира. Хьайн аьтту балахь, хьо приват чу связе вала хьожур ву, YouTube чохь соьга приват чу язъяла хьуна, Дала мукъалахь. Ца хуучунна муха язйо, как написать в YouTube приват сообщение аьлла, аша поисковик чу язйича, шуна соьга язъялур ю. Ас жоп лур ду шуна, Дала мукъалахь. Хассу Ханов ву вайга язъеш. Дауд, делахь, хаза самукъане видеош ю-кх, делахь ю. Мы любим тебя, брат, бохуш. О, и ву-кх, баркалла хьуна, Хассу Ханов. Варген ву, хӀара вайга хьош волу дуккха хан ю. Хьовшам шу хир дара дуккха, тӀаккха комментареш сих-сих язъеш берш боху шуна ас, доттагӀий. Новкъа ма далош. Варген сих-сих комментарий язъеш гуш ву вайна, цундела вайна хӀара хьалхе дуьйна хьош санна хета. Кхечара ца язъеш хила там бу, цундела уьш хӀинца байна вайга хьовса буьйлабелла бац моьтту суна. Ва Ӏалайкум ассалам. Хаза вай мотт буьйцуш, оьзда доцуш хӀумаш ца дуьйцуш, хьош самукъане йолуш, хьажа дог дохуш видеош хуьлу-кх хьан бах. Баркалла хьуна, Варген. Бек Тумсоев. Ва Ӏалайкум ассалам, Дауд, ахь галваьлла я хаза доцуш дина хӀума ма дац. Хьан видео шен, стрим шен ца ло, ца хьош Ӏуьттучхьана волу бах. Дала мукъалахь. Бек Тумсоев, баркалла хьуна. И Якъуб ВФ аьлла, ва Ӏалайкум ассалам, Дала аьтту бойла, Дауд бохуш. Дала аьтту массеран бойла, чечен ман ву кхидӀа. Дауд, гӀарвалар популярность атта хӀума дац. Хьо тӀелоцурш хир бу, хьуна хӀума олурш хир бу боху. ТӀебазбалархой сов мел а буьйлу, цатеме къамелаш шортта хезар ду хьуна баха. ТӀебазбалархой боху, подписчикаш боху ду шуна, доттагӀий. Цатеме шортта хезар ду къамелаш баха. Иза бакъ ду. Делахь тӀаьхьарий хенахь вайга цатам болуш цхьамме хӀумма а аьлла дац, доттагӀий. ХӀара аьлларш вайнаш бу. Вай гергара нах бу хӀорш. Иза дӀахаийти шуна ас. ХӀокху чохь а яздина цхьа а воций, аьлларш сайн нах буй. И хезар дуй хууш, тӀелаьцна некъ бу ахь, цундела юха ма вала хьо. Бакъ ду-кх иза, и лаьцна хезар дуй хууш, тӀелаьцна а бу, массо а хӀума тӀехьалон ойла а йина, дӀадолийна а ду. Юхавала йиш яц, вай цхьа дог ца деана хӀума ца хилахь. Цкъачунна вай дог дохуш ду, юхадовла дагахь дац, Дала мукъ лахь, Чечен-Ман. Нохчийн гӀиллакхаш цхьа а эхье хӀума дац ахь лелош. Делахь вай нохчийн гӀиллакхех мелла а ца доху хьовш, хӀокхуза хьадаха гӀерташ-м ду вай, ца хууш, цӀатам болуш даьлларг, бакъдерг аьлча, аса даимна видео тӀехь дагадогӀучу ханна бехк ца биллар доьхуш ду. Иштта хуьлу, бехк ма биллаш. Кавказехь массарна а вовзаш гӀаролийла кхо баха. О, дӀавала, Чечен-Ман, иштта гӀарвалахь, хала хир ду. ТӀехь олург ла атта далахьара, хӀора шолгӀаниг хир вара блогер баха. Иза бакъ ду. Дела реза хуьлда, баркалла хьуна, Чечен-Ман, ахьа мел аьллачунна. Руслан Русланов, ассаламу алейкум, Дауд. Скажу коротко, тебе завидуют. Хьо атта хетта, хьоьгара хӀумма а ца даьлла боху. Иза бакъ ду цхьана агӀор, суна схьахетарехь. ХӀара хӀинца вай видео чукхоссале, хьалха-хьалха вайга-м иштта-м хӀокху чохь вайга хьовсуш болчара. Аьлча, кхетий шу, сан гергарчара алале, вайга хьовсуш болчара хьашт доцург да къамел дина вайга. Цу хенахь реагировать дина, аса цхьана стримехь дийцира, видео чу кхоьссира моьтту суна, дага ца догӀу. Иштта хӀума дара. Зависть боху хӀума иза, дика цамгар ю-кх иза. Цхьана агӀор бакъ ву, Руслан Русланов. Баркалла хьуна, Стейт 123 никкег ву. Дауд, ледарло яла гина хӀума дац, цхьа эхь долуш хӀума дац, хьайна луург чукхосса йиш йолуш ву, хьажа луург хьожур ву, ца луург хьожур вац, хӀоранна шен кепара хета боху. Нис боху. Билал ву. 15-й молсовхозан главный, глава ву бара гӀо ша хьалха. Цу чохь иштта ник йолуш вара. Ва алейкум ассалам, ахи Дауд, аса тидаме лаьцна хӀума дац боху, со реза воцуш даьлла хӀума дац, показуха яц хьуна хьайн болх дӀакхехьа, Дауд, продолжай дальше побольше стримов, Дала аьтту бойла. Дала аьтту массерий бойла, Билал, баркалла хьуна. Годман, Дауд, цхьа лев ду кхо баха. Дала мукъ лахь, лелаш дерриш а ду вай. Адам Дамаев, Дауд, видеош яхьа, стрим шен боху. ХӀара вай цхьа жима ваша волчух тера ду хӀара Адам. Вайга сих-сиха хьовсуш хуьлу. Дала мукъ лахь, Адам, хьуна ма хаьара вай стримаш йохуш ю, аьлча еш ю, видеош йохур ю. Дауд, блогаш яхьа, наха дуьйцург дите баха юху. Цунна вай хьалхарчунна тӀехь жоп дели, хӀара Грискич, Аргун кланера вай доттагӀа ву. Дауд, YouTube канал лелош ши шо ду ас баха. Суна хаьа хьуна дукха нах буй и пайда боцуш хӀумаш дуьйцуш. Дукхахберш шайн пайда боцуш болуш, нахана хӀума ала гӀерташ сехьа хӀумаш ю хьуна. YouTube лелаяр цкъа а гӀо я эхь хӀума дац боху, я дин дуьхьа догӀуш хӀума дац, ахь гойтуш еш самукъане хуьлу цхьацца хӀума Ӏамар хуьлу, так что хьайн дальше YouTube лелае баха. Баркалла хьуна, сан ваша. Гуно Аргунский, цунна дуьхьал цхьа смайлик йиллинчух тера ду вайна, и ца го хӀокху чохь шуна ма хаьара. Телефон тӀехь бен. Твой ташер, Дауд, всё нормально, дон, на связи баха. Баркалла, сан ваша. МР Морт, хьо санна дог цӀена долуш къонахий кӀезиг бу вайн, АллахӀ Дала дукха вахавойла хьо. Хьуна хӀун дийцина ца хаьа суна, и хӀун а делахь, уьш боршо цхьа дӀайойла осал хӀумнаш юй-м хаьа суна, Дала аьтту бойла хьан, брат. ХӀа, иштта хӀума дац вайн дийцинарг. И хьалха, аш шуьга хӀинца хьалхо видео тӀехь ма-аллара, хьалха иштта осал бевлла къамелаш хиллера. ХӀинца дерг и дац. ХӀинца дерг хӀокху ютубехь понятие йоцуш болу вайнаш бац. Уьш бу. Шайна тӀе эхь деана моьттуш, со бахьана долуш. Дауд, логаш дика ю хьуна, ала хӀума дац, хазахетар ду ахь видео моссаза кхуссу баха. Мегар ду, баркалла хьуна, сан ваша. Чечен сила, Дауд, топ хайтарш дукха бу вайн, хьо топ ву хьуна, Дауд, бах. Баркалла, Чечен сила. Вольник. ХӀара 99 ник йолуш ву. Ассаламу алейкум, со шуьга планехь хилла вольник ву. Ву хьуна атта хета видео, ахь яьккхина а яц, цхьа а совнах хӀума дац, ша реза воцург ца хьаьжча дӀадовлуш ду-кх. И эцне хабарш ла ма деха, хьайн видеош ехьа бах. Мегар ду, ва алейкум ассалам, вольник, баркалла хьуна. Влогаш хьош интересно хуьлу, со 27 шо ду, если что, бах, Абрек вай доттагӀа ву, вайн 2000 сом донатить дина, гӀо доккха баркалла ду цунна, хьош хила там бу иза, Дала сагӀа дойла, хӀокху видео тӀехь ала лаьа суна. Гуш ду-кх шуна, доттагӀий, кегийнаш бац вайга хьовсуш, баккхийнаш бу, тӀаккха шайн самукъа догӀу хьожу-кх. Ва алейкум ассалам, брат, бохуш ву Байтулла нохчо. ХӀара суна схьахетарехь вай Германехь волу брат волчух тера ду, иза Warface-ех ловш вара. Доккха салам-маршалла ду цуьнга, нагахь санна и валахь, вацахь. Вольник Тимир Султанов, ша реза воцург Ӏад Ӏиччахьана чекхдолуш ду хӀара. Суна чӀогӀа хазахета хьан стримаш, хьош Дала тӀаьхье беркате йойла, брат. ТӀаьхье беркате барт болуш йойла вай, брат, бах, баркалла хьуна, Тимир Султанов. Гилборз ву вайга кхидӀа язъеш. Ассаламу алейкум, Дауд, шек дӀа ма вала, ши ког юха ма вала, бах суна, хьо гӀиллакхах воьхна, я оьздангаллах воьхна, хьох яла ледарло гина яц, и гича ас хьоьга и эр дара, кхин цхьаммо ца элча, хӀунда аьлла гӀиллакх, яхь боху суна хӀун ду хаьа. Цундела хьо цунах вохахь, хьоьгара ледар, хьох галдер нийса доцург Дала суна ца лаьа. И ша дерг ас хӀунда боху, дера боху, ас хьо уважать во дера, ледар хӀуманаш, кӀалцӀоге хӀуманаш хьох доцу дера. Так что видеош яха айхьа йохучу видеошка цхьа жимма нахана пайде ерг кегийрхойн тӀекхуьуш болу. Цара жимма хьаэца масал долуш, еха хилийла и цхьа инфо балхаца я некъаца, например, ахь таеш йолчу машинаш. Со ала гӀертарг жимма пайда беш хилча видеош хьажа дог доху, нехан ткъа диканиг даржош верг Далла гергахь сийлахь ву, Дала аьтто бойла хьан, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вовшех дезар дашар, вовшех дезар даша, вовшех тешаме долуш, пайденна долуш бусалба вежарий хила, дӀадаха ницкъ, ийман лойла вайна. О, ва алейкум ассалам, Гилборз. Баркалла хьуна, оццул даггара хьайн йоккха комментарий язъяхь. Дала мукъ лахь вай ницкъ мел кхочуш, иштта аша мел олуш долчу хӀуманна дера цхьацца хӀума хьа а оьцуш, дӀадахьа хьовсур ду вай. Чечен видео Дауд Вольф бохуш ву, баркалла хьуна, брат. Дауд, ла ца лучу гӀаьрга тӀехула хьежа бах. Делахь, вай атта хетачарна, вай атта хеташ буй, царел чӀогӀа уьш атта хеташ ду-кх вай. Кхин дам дуй вай и ца дича? Рахьим Мисиров, баркалла. Ва алейкум ассалам, суна-м ца гина хьоьгара хӀумма даьлла. Цхьа борз ю хьо, Дауд, так продолжай, боху сан ваша Ризван Идуевс, Рахьим Мисиров дӀаваьлча язъеш волу. Баркалла ду хьуна. Талламхо аьллачо йоккха комментарий яздина. Ва алейкум ассалам, нохчийн маттахь яздан ца хаьа, яздан ца хууш вац со, делахь кхечу къоман нахана гахь а оьрсийн маттахь язвар ю ас бах. Во-первых, я тебя не знаю, и про этот канал я узнал только сегодня. Ты не должен зацикливаться на проблеме тех, кто что-то говорит. В сегменте Ютуба мало вайнахов, а чеченцев подавно. Многие заняты стримами, играми, нарезками различных видео и тому подобное. Это их дело, я, естественно, не смею их осуждать, у каждого свой интерес. Во-вторых, ты сам пришёл к мысли, что стримить не будешь, а будешь делать влоги. Поддерживаю тебя в этом. Zum Beispiel аьлла, немцойн маттахь яздина хӀара вай Германехь волу ваша ву моьтту суна. И боху, например, боху ду, много наших дома, да и в Европе смотрят, и им нравится смотреть различные видео про жизнь в тех или иных городах Европы. Что да как функционирует. Вопрос почему? Потому что немногие имеют возможности мобильно передвигаться, заняты работой, учёбой, ну и по тем или иным причинам не имеющие возможности. Думаю, ты поймёшь, о чём я. В-третьих, я на своём канале говорю на русском, чтобы охватить большую аудиторию, но смотря твой канал на чеченском, это своего рода фишка. Суммируя все написанное, скажу: снимай влоги, описывай места мероприятий или иные события, купи экшн-камеру, всё, ахь хаттар дина дера, ас сайн хетарг яздина боху. Баркалла хьуна, талламхо. Хьо цхьа блогер волчух тера ду. Ахь чӀогӀа дика элира, ахь мел аьллачунна Дела реза хила. Ас вайнехан маттахь хӀара канал дӀаяхьар бахьана, доттагӀий, хӀун ду аьлча, вай цхьа ахча дезаш, хьуна цхьа пайда хилийта бохуш. Иштта хӀума дац вай, вай тӀаьхьарий цхьа балхахь хӀума кхоллуш ву аьлла чукхоьссина видео тӀехь, и къамел дола а дина, хӀара дӀадоладар ша дерриге хӀун ду аьлла. Юха тема хийца а елла висира со, сайн иза видеога юха хьошучарна бен тидам ца бина аса. ХӀинца цу тӀера дӀа кхидӀа а олу ас, вай хӀара ша дерриге дӀадахьар бахьана кхечу къомах болчу нехан влогашка, видеошка хьоьжуш бу вай нах. Дукха дӀасабахана бу вай хӀокху дуьнен тӀехь. Баьржина бу тӀаккха церан доьзалхо, уьш кхечерах дӀа а тарбелла, церан меттанаш бен кхин меттанаш ца хууш бу тӀаккха. Цаьргахь YouTube ма яй, телефонаш ю, хӀинца массаьргахь YouTubeш ю. Аьлча YouTube ю телефон тӀехь. Ша дерриге, Дела, эцу нахана муха гина я играх ловзуш самукъадаьлла хьаьжжа, муха хьаьжжа, шайн мотт хезар бара-кх аьлла, иштта нийят долуш дӀадолийна ду, делахь эцу юкъе дуккха хӀуманаш ду кхидерш. Ну, коьрта Ӏалашо, Дала мукъалахь, и ю вай, да. Иштта вай маттахь и дӀаяхьар. МР Плохой аьлларг ву, ахь тӀедан хӀума дац, эхь тӀедан хӀума дац, ахь деш дерг боху, Дала кхин юьхьӀаьржо ма йогӀийла хьуна тӀе баха, сан 28 шо ду, со интерес йолуш хьожу хьан видеош, ша реза воцург дӀа а эцчхьана ца волу, так что, Дауд, вай хьоьга держись ду-кх. Эво кӀант, баркалла, кӀентий, дерриш дара шу, дац. Вайн комментарий мел яздинчун баккъалла доккха баркалла ду, вежарий. Даггара боху шуьга ас. Даже бӀаьргах хи даллал аша оццул со, суна тӀетевжина поддержать веш хазахета-кх суна, дуй. Дерриш цхьатера дукха деза-кх суна, Делан дуьхьа шу. АллахӀ Дала аьтту бойла хьан, Дауд, хабар юьйцу хьуна, къонахий яц хьуна уьш, хьан хӀун эр ду дара ца хууш. Дуьне эрна ца дита кхоьллина хӀума шу вовшийн дашар дезар лойла вайна. Амин. Дала аьтту массерий бойла вай, Гуно Аргунский вара, иццехь яздинарг. Дала аьтту массерий бойла, Дела реза хила массарна, юха карладоккхуш олу ас, доттагӀий. И аьлларш вайнаш бу, наха аьлча-м, аша ма-аллара, хӀокхахь аьлларг догӀу царна. ТӀаккха хьайчара аьлча хьуна хаьа-кх и муха хуьлу. Наха аьлча санна ма ца хуьлу и. Наха аьлча-м гӀаддайча летта, и цхьа эшарг эш ву аьлла дӀадоьрзур дара хӀокхахь, латийш ма яц цхьа. ХӀинца шуна моьтту-м хир ду ас, Далла, на весь YouTube Дауд шайн нах буьйцуш ма ву. Иштта дац и, доттагӀий. ХӀокху чохь долу гӀуллакхах кхеташ бац уьш. Ара хӀун ду ца хаьа царна. Эхь тӀедар. ХӀинца масала боху ас. Хьажа, вай ден-нан Чуьра лелош вуй хиъ дукха хан яц. Йишин, вешин, соьга хаьттича яц-кх дукха хан царна хууш долу. ТӀаккха юьртахь болчара хӀинца ватсапаш ма ю, тӀаккха вай да-нана учитель ду. Да математика луш ву, нана русский язык, литература луш ву, да математика, геометри луш ву. ТӀаккха церан хӀинца шуна ма-хаъара, WhatsApp чохь группаш ю, тӀаккха иза группаш чохь, иштта YouTube чохь шайна со гича цара и видео дӀатосу тхан денениг. ТӀаккха цаьрга дӀатесча, царна моьттуш хир ду-кх, дац, делахь, тӀехтухуш санна йоуьйтуш хир ю кху гӀара аьлла. Иштта иза тӀера дуьйна, хьажа, хьан кӀант YouTube чохь ма ву, ван, дуьненна дӀагуш ма ву бохуш, дац, иштта эхь хетта. Иза тӀера дуьйна иштта хӀума долчух тера ду, делахь со хӀинца дика тӀаьхьакхиа а вац цунна, доцца дийцича, кхин мо вывод олий оьрсийн маттахь аьлча, ца яло-кх суна. И хилар доцург цунах кхин хуьлийла дац аьлла Ӏаш ву-кх со. Иштта ду, хьоме доттагӀий, хӀара Лоьми Магомадов аьлла, тӀаьхьарий вайга сообщение яздина, гара вай цӀахь хилла волу, жималлехь хилла волу доттагӀа ву, ва Ӏалайкум ассалам. Дика ду вай, Лоьми, баркалла хьуна салам даларна, хьуна-м жоп делира моьтту суна со гӀулла тӀаьхьа йогӀуш олучу видео тӀехь. Иштта, яра, доттагӀий, шу массари комментареш еша а йийшира, юха яз мел йинчарна доккха баркалла ду. Соьгара йоьшуш, хӀорш йоьшуш цхьа, шаьш соьх цхьа нийса ца кхеттехь, хаттар дийр ду аша. Бакъала хаза а хийти, иштта вайна тӀетовжуш нах болуш, кхин хӀумма тӀе ца диъчий баьхьа сан, вайна кхин тӀедиъна хӀумма да ма даций. Делахь, хӀокху YouTube чохь хьовсуш болчара хьуна тӀе пӀелгаш хьежош бу, ван хьай хьо атта хеташ ма бу уьш бохуш, сайна хабарш хезна а дела, сайчаьргара. Иза сайга хьовсуш болчаьрга шу ду уьш, сан доттагӀий, соьга хьовсуш дерш. Цундела иштта хаттар дина, чукхоьссина видео яра, аша хаза жоьпаш делла. Хаза а хийти, юха баккъала. ХӀинца шуна хӀара видео дӀа а гойтур ю аса, вала ма ваьлла, YouTube чу кхуссур ю. Дауз, тидам ца бина, тергал ца йина шуна ца моттийта. Цу тӀехь видео дӀаерзо вай, кхин аланза хӀумма дисна моьттуш вац, диснехь, деши ду олуш ду-кх аланза диснарг. Хьовсарна баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара, Дала мукъалахь, тахана хӀокху вай долччехь, 10 даьлча, цӀахь буьйсанна юккъехь 12 даьлча, Сталкер олуш долчу игрехь кхидӀа ловзур ду вай. Ӏадика йойла шу. Эзар ду-кх вай тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассалам.